Omuyiizi bw'aja okuyiiga, aja n'emitego egy'endhawulo omuli entuula, amafumo, by'akozesa okutega ensolo yaaba ajiiririire. N'abafere batyo bwe bali, balina enkola kamaala dhe bakozesa okufera abantu. Ye owaye kambuuze, baakuferaku? Era bwe baba baakufera, baakufera batya? Wano mu nkulungo y'obufere ojja kumanya ensonga kamaala edhigema ku bufere. Kale otaseguka, katwiname. Ez'olwesande. Obufere bwa kaadi butya? ATM kaadi. Nga ojja ku Sande okuwithdrawingayo emiliyoni tekuliku esente edhindi. Ye nnyabo. Ayagaana omwami mu layini nga mulimu omusaadha ali withdrawingaku bwaba ali mu layini ole yakati muzeeyi ngira aye nda kusaba onambeku. Omufere naakoba mwanhinaze. Bwaingira mule munda okwingizaamu ATM n'atoolerayo esente n'ekifuudha sente atoolegho. Immediately ono omwibi yaingira omufere. Bwaingira yakati muzeeyi nkusabyeku okunambaku ono yamuguutana kutoolayo sente ke obwongo buli muweereza nti ono ali ni kyaliku. Bw'atoola sente n'ata mu nsawo mu mukono ono mwe yata kaadi, ATM kaadi ye. N'ono ATM ye mwe yali. Ono yaamukoba ati munene ATM gy'ompaire ya seekolemu n'agyekolamu. Bw'agitaamu ati ii, n'agitoolamu yabuzaabuza ono yaamuzaamira ku bwongo yaamutoola yaamubuzaabuza yaamunagaku ere eyiye yaamulekera eno ey'ono omufere ye yaidha nayo. Omwana ono obwongo bwalwagho omugheereza ke bamufaanisa yaatambulaku katono yaaka ati, Oh, omusaadha ono waaki waaki ebaire ye ati? Kyava atoola mu nsawo ATM kaadi ayongere ogiringaku. Bw'agiringaku yaabona ke mbi, yaira yairayo yaakoba omusirikale ati, Nnambiibwa nti anenda kubulokinga. Omufere abaire ghano aye andhibye kaadi. Omukisa gwamugema yali Sande, maneja yalimu. Baamukubira baingira baabona omufere engeri gy'amunazeeku ki? ATM kaadi. Dhoonadhoona yaakoba tubulokinge. Ghaali ghaakabita edaakiika tidhaaghera asatu, omufere yaja yaamukoba ati oli koba obulokinge ate bava kusitulaku emilioni namba ejiire ono ajiire yanhwa amafuta ga milioni ku e Nakavule. Ati lumukaku mangu ku e Nakavule obakobe bakuwe enamba y'emotoka eva okunhwa amafuta ag'emilioni saawa eikumineibiri edaakiika 47. Alumuka yaakwata esooka oripotinga yaja yaripotinga ku poliisi. Bw'atuuka kule maneja yayenda akubire poliisi tiisetiise ono ainaninga namba y'emotoka. Ndowooza bamubuzeebuzeeyo agho bajaja okuva ku poliisi ati oyo ava ghano ava akola sitetimenti. Baababuuza mumpe enamba baaka ati ati kamera tidhiraze bulungi aye kodi biki biki. Enaku dhaali ku 15, Good Friday. Ghaligho omukwano gwa mukazi ng'afunira sente mu bbanka. Kati mpegaano baamughana naani kaadi okuja nti aje atolayo sente. Bwe yatuuka agho yaasimba layini. Bwe yasimba layini nga taidhi ky'aja okola. N'okweta omuntu eyali agho ku layini yaamweta yaakoba ati, Munange, ndi kwenda nfuna sente ghano aye tibitegeera bulungi. Oyo omufere yaamubuuza ati, Oli ni kaadi? Ati, Yii. Eri wa? Yaagitoola yaakola ki? Yaamugha. Bbaabba olw'okuba kaadi eyo. Aye ni kaadi eyindi eri feeke. Bwe yamugha kaadi eyo yaacangakyanga taamu kaadi ere eya feeke, olwo omuyaaye yaasigaza kaadi eyo n'omukazi. Oligino. Eeh. Kati yaataamu feeke eyo. Yaakoba omukazi ati taamu pini koodi. Yaataamu pini koodi. Olwataamu pini koodi akati, Ah, ekyuma kye kyanze, ja ku bbanka eyindi. Omukazi ole yaamugha kaadi ere feeke, olwo omuyaaye yaasigaza kaadi ki? Oligino. Oligino. Omukazi yaatambula yaakola ki? Ng'ali kuja ku bbanka eyindi. Omuyaaye kye yakumba omufere ku bbanka eyindi. Omuyaaye kye yakola yaira bwa inhuma yaataamu kaadi ere atoolaku esente 5000. Yamala yaira kabiri yaatoolaku 6000. Omukazi olwatuuka ere bbanka yajaaku eti yankolera bbanka yakoba ati ng'afuna meseji akoba ati otweireku 5000. Esaawa dhiti otweireku 6000. Wonawona gusa omukazi baamukuba 5600 yawunga alowooza okwigala. Akawunti kali kikasoboka ole wakoba ati sente odhitwireku akaati banange yabalaga kaadi nga kikyupuli kyene yaja okwira ku banka nga tayaganaku waire omusaadha we yamulola ati.